Magic Life, das Urlaubsparadies. Ich hab e Strandkrabbe kenneglernt, die is urlieb. Wenn se mich sieht, vergräbt se sich net im Sand wie 100 andere Krabben, sondern gräbt mir auf die Zehen, auf die Fieß, kitzelt mich so herzlich, dass ich dauernd lachen muss. Vor lauter Lachen mir die Tränen kommen und jedes Mal nach meinem Lach- und Weinkrampf mit einem Batzen Steifen zur Poolbar hatsch und mich dort niederschwab, um mein Liebeskummer zu betäuben. Ich weiß ganz genau, mei Strandkrabbe war im letzten Leben e Nobelhur und ich e Stritzi, wurscht. Jetzt in dem Leben san mer des, was mer san, beide im Urlaub und e Liebespaar. Net e richtiges, des weiß ich eh. Aber pudern tät ich's trotzdem gern, die Krabbeltussi. Wenn's nur e bissel größer warat, so circa 1,5 Meter und net so viel Haxen hätt. Ja, und e Fut soll's haben. Ich weiß ja net einmal, ob mei Strandgeliebte e Weiberl oder e Mandl is. Aber die Kitzelkrabbe muss e Weiberl sei, sonst hätt ich net dauernd en Steifen, weil ich bin ja kei Warmer. Scheiße! Jetzt les ich grad in einem Krabbenfachbuch, das Krabbenweibchen hat 11 Beinchen und das Männchen nur 10. Ich bild mir ein, mei Strandkrabbe hat nur Zehne. Wenn ich mei Bier ausgesoffen hab, geh ich gleich am Strand und vergewisser mich. Also wenn mei heißgeliebtes Krabberl nur e halbes Haxerl weniger hat als 11, geb ich ihr sofort den Hau, pack mein Koffer und flieg noch heute heim. Weil verarschen lass ich mich net und schon gar net von einem bachenen Krabbenmandl. Der alles inklusive Club Magic Life is ur-ur leiwand. Aber mei Urlaubsflirt kostet mir viel Nerven.